Buda uNzwayibha uyathanda iraba ding dong. Njani uNzwayibha kanabhibhi fethu? Yazi laa bhuda yaza kum inqawa yaxelela uba ekusefethu. Nzwayibha, Nzwayibha. UNzwayibha kanabhibhi fethu. Beno mfethu man, but se uNzwayibha mfethu ayenza la way. Fanele uNzwayibha eluma mnana phi endlebeni. Akayifaki uluma umntana endlebeni. Xa umntana Ukutheni uNzwayibha Hayi, mluma endlebeni. And uNzwayibha so uyathanda ukuthi uzekiweyo. Yeah. Uyathanda So ukuthi uyiluma lubiwe endlebeni. You understand? Yatshiswa. Catch them by the ear. Yes, sesinjani ungabi nabhibhi okade ngumjita. Nzwayibha uyanzwayibha nyhani. Hayi, umshini uNzwayibha mfethu ngu. Thanda uba wawukhona wayesikwa ipipi kaNzwayibha fethu. Wayenzeka ntoni bras? Because yangu utsho kaNzwayibha. Nguye sifake kuNzwayibha. Yeah, abajani ba uNzwayibha utheni mfethu mane awuthama shona kanjani but mfethu akanapipi but isenza mfethu Kwenzeka ntoni? Hayi bo mfethu man walunywa ishark la. Hayi! Walunywa ishark mfethu. Walunywe ishaka epipini. Walunywa ishark mfethu. Yacinga uthatha ipipi yodwa zange ithathe enye into mfethu yathatha ipipi yodwa Hey, mfethu. blow shark was like. Ishark mfethu. Awunazi ufumane phatha. Tsola, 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 sola, hayi tsola, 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 hayi suka, hayi tsola, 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 yevura, hayi suka, munda.